main clause and subclause, induk dan anak, kan gitu ya. Oke, jadi kita, nah, patokannya kalau kita berbicara noun, ini kalau ada kata noun clause, oh berarti itu mesti depend dan mesti anak itu. Karena kalau independen itu, induk kalimat itu ya punya subjek, punya predikat, bisa berdiri sendiri. Berarti ini anak kalimat yang berfungsi sebagai kata benda, maka disebut noun clause. Nah, ini direview lagi. So, what is noun clause? Noun clause is clause that function as a noun. Jadi, klausa kata benda itu adalah clause, jadi punya subjek, punya predikat, tapi nggak bisa berdiri sendiri. Fungsinya sebagai kata benda. Berarti nanti kedudukannya di dalam kalimat as a subject or as object, kan gitu. Oke. Because the noun clause is a noun, it is used in a sentence as either an object of a verb, an object of a preposition, or the subject of the sentence, such as the following example. Coba ini Bu Endang punya contoh, 3 contoh berikut ini. Teman-teman, suaranya Bu Endang bisa diterima ya? Tidak putus-putus? Bisa, Mem. Ya, oke, good. I know when he will arrive. Nah, ini. Teman-teman, so the word in the box yang di kotak Ibu Endang ini adalah noun clause as object of verb. Karena diletakkan sesudah kata kerja ini. Jadi ini complex sentence with noun clause as object. Kedua sebagai objek. I know when he will arrive. Nah, saya bertanya lagi seperti tadi. Ini kalau di split jadi 2 gitu, induknya mana, anaknya mana? Who want to try? Let you unmute. Kalau mau berbicara harus unmute dulu. I want to try, ma'am. Yes. What's your name, dear? My name is Xavier. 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 Induk kalimatnya yang ini, ma'am, yang I know. I know? Kurang. Sedikit lagi. I know when. Bukan. No, dear. When itu relative clause. Ini loh, kayak tadi coba listen to me, Javier. Ya. What she talk is not true. Itu ya. What she talk is not true. Kalau di split jadi 2, maka menjadi it is not true, kan gitu. It-nya itu apa? What she talk. What she talk itu kira-kira apa? The news, the gossip. Nah, gitu loh. Sudah tahu, Javier? Masih bingung, Miss. Masih bingung. Oke, nggak apa-apa. Relax. Take a breath, ya. Tarik nafas dulu. Sudah gini aja, tak terangkan ini aja yang ada tulisannya. Kalau tadi what she talk nggak ada tulisannya ya. I know when he will arrive, itu ya. Nah, ini kalau dianalisis elemennya, I itu subjek, know itu predikat. Di sini ini apa sesudah predikat ini? Objek. Nah, objek. Objeknya berupa apa? Clause. Jadi objek itu bisa single word, jadi noun, kata benda, atau noun phrase, kelompok kata benda, atau noun clause. Kebetulan ini objeknya noun clause. Berarti kan ini when he will arrive ini kan replacing something. Ini kan menggantikan sesuatu, toh. Kayak tadi loh. What she talk is not true. Kalau di apa ini separate induknya mana? It is not true. Berarti what she talk itu menggantikan apa? It. Nah, ini menggantikan apa dong? When he will arrive ini. I know apa? Kurang sedikit lagi aja. Javier. Menggantikan objek ya, Miss? Ya iyalah, ini kan dua-duanya sebagai objek. I know. Kayak tadi loh, Javier. What she talk is not true. Kalau kebetulan kalau ini objek, kalau what she talk is not true itu clause-nya berupa subjek kan. What she talk is not true. Mana induknya? It is not true. It itu menggantikan apa? What she talk. Nah, gitu loh.
Tadi itu contohnya complex sentence with noun clause as a subject. Sekarang ini noun clause as object gitu loh. I know when he will arrive. Nah, induknya tadi kami itu udah benar tapi kurang sedikit gitu loh. I know gitu. Yang di replace ini loh. Yang digantikan when he will arrive. I know it ya, ma'am. Nah, gitu loh Hafiz. Benar kamu. Fokus di sini fokus. Ya, sudah fokus? Sudah ya. Nah, ya. Jadi induknya apa? I know it itu apa? Nah, coba ini it itu ya when he will arrive. Saya tahu kapan ia datang. Nah, ini bisa diganti phrase ini. Berarti I know apa? Kalau dibuat sederhana apa? I know saya tahu kedatangannya kan gitu toh? Halo Javier? Yes, ma'am. Iya. Saya tahu kedatangannya. Kedatangannya berarti kalau di Inggris kan gimana dong? Kedatangannya. Ini loh sudah His ada arrival. Iya, very excellent. I know his arrival. Itu kalimat sederhana, simple sentence. Kalau dibikin kompleks, I know when he will arrive. Jadi kalau Bu Endang minta tolong split jadi dua, mana induk, mana anak. Induknya I know it atau I know his arrival. Mana anaknya? When he will arrive. Gitu. Teman-teman, kalau I know it itu tanpa when he will arrive itu bisa berdiri sendiri. I know his arrival juga bisa berdiri sendiri, maka disebut induk kalimat. Tapi kalau I know-nya ini dibuang, then he will arrive, nah itu Bu Endang nggak bisa titik. Dia nggak bisa berdiri sendiri, meskipun di sini ada subjek dan predikatnya. Maka itu disebut anak, kan gitu loh. Nah, anak itu punya 3 fungsi, sebagai noun clause, adjective clause, dan adverbial clause. Tadi yang dicontohkan Bu Endang di awal tadi. Kebetulan ini apa noun clause-nya sebagai apa? Sebagai objek. Ya. Nomor 2 sekarang. I am concerned about when he will arrive. Nah, ini disebut noun clause as object of preposition. Nah, karena diletakkan sesudah preposisi about. Kalau ditanya mana induknya, ya I am concerned about it. I am concerned about his arrival. Gitu. Anaknya, when he will arrive. Gitu. Contoh yang ketiga, when he will arrive is not important. Teman-teman, ini ya dimulai dengan when, tapi ini tidak ada question mark, tanda baca. Memang ini bukan kalimat tanya, this is statement, complex sentence that consists main clause and subordinate clause. Which one? The main clause, ya, it is not important, gitu ya. Kemudian subordinate-nya, when he will arrive, gitu ya. Jadi it is not important atau his arrival is not important, itu induk kalimatnya itu. Anaknya apa? When he will arrive. Nah, nanti Anda jangan confuse begini. Bu, ini ada will arrive, terus ada is not. Berarti double predicate dong. Ya memang, nggak apa-apa double predicate asal ada konektor. Relative clause, klausa penghubung. Ini nggak boleh. Yang kita bahas minggu lalu itu compound sentence kan kalau dua subjek dua predikat kan harus pakai konektor. Bisa conjunction, bisa relative clause seperti ini. Conjunction itu and, or, because, therefore, however, since, bla bla bla, banyak itu ya. Jadi will arrive itu predikatnya he pada anak kalimat, is not itu predikatnya when he will arrive, gitu. Itu sebagai subjek. Halo, can you follow me, dear? Gimana yang diterangkan Bu Endang sudah jelaskah? Yes, ma'am. Please fokus, harus fokus di sini. Tidak boleh nginget-nginget apa tadi makanannya belum habis ya. Harus fokus di sini. Ya. Nah sekarang latihan soal. Teori soal gitu. Nah sekarang raise your hand. Volunteer please. Who want to try to complete this? Lingga. Halo Lingga. Halo, Mem.
Yeah, let you complete this example. Was let choose many problem. Berarti Cause A. many problem. Yeah. Did he Let you read completely until full stop. was let choose many problem. Cause many problem. Cause many Cause problem. many problem. Kurang gede ya ini ya. Bentar ya, sebentar saya kok nggak bisa gede ya. Nah, muncul. Ya, excellent. Lingga. Ya ini udah bener nih, that he was late itu. Jangan memilih B dan C ini. B dan C ini benar jika stop sampai late. The driver was late, benar. There was late, benar. Tetapi kalau the driver was late cause many problem menjadi salah. Karena ada dua predicate, was and cause. So was here the predicate of the dependent clause. Was late, gitu ya. Nah, sedangkan cause ini predikatnya was late itu. Jadi ini. Kalau was ini predikatnya di sini. Nah, ini rumahnya subjek kan nggak ada subjeknya pada anak kalimat. Nah, karena ini ada dua predikat, was dan cause, maka kita harus pakai konektor. Nah, konektornya itu sebetulnya ada because dan that. Cuma because ini kan nggak ada subjeknya. Jadi kita memilih ini. That he was late cause many problem. Induknya mana? It cause many problem. Anaknya that he was late gitu. Atau it tadi jangan it Bu. Yang terkait dengan terlambat berarti he's late gitu ya. He's late cause many problem. Keterlambatannya menyebabkan banyak masalah. Jadi teman-teman, ini dua predikat. Was predikatnya anak kalimat, cause predikatnya induk kalimat. Kalau let ini dibuang, was cause kan jadi pasif, jadi satu paket atau hanya satu predikat. Ini tidak, ini bukan pasif, ini aktif. Jadi ada dua predikat, maka butuh konektor. So Lingga, thank you, your answer is correct. Excellent. Ya. Dear student, can you follow me? Yang lain-lain bisa paham? Oke. Jadi ini yang bisa menjadi noun clause connector apa saja Bu ini. Jadi ini WH question as a connector. Ini sebagai apa? Klausa penghubung. What, when, where, why, how, whatever, whenever, whether, if, and that. This is the example. Ini contohnya. I know what you did last summer. Gitu ya. I know what you did last summer. Yeah. So I think everybody still remember what is it about? Tentang apa dong itu? Who knows? Ada yang tahu what you did last summer? Pernah dengar kata what you did last summer? Apa Anggelir? Kamu kok sudah ketawa ke TV? Apa kira? What happened? What's the message in the song? What is it about? Ceritanya tentang apa? I know what you did last summer. So it is about kamu unmute. Ya, about cheating. Iya, yang lagi hit sekarang cheating di mana-mana ya. Kita nggak boleh cheating lah ya. About cheating, I know what you did last summer. Atau zaman dulu ada trailer movie ya, the title is I know what you did last summer. Jadi ada segerombolan remaja lagi hangout, senang-senang, mabuk, kemudian menabrak seseorang, dikira meninggal, ya itu the dead body dibuang ke jurang begitu, ternyata revenge ya. So I know what you did last summer gitu ya. Nah, terkait dengan contohnya Bu Endang tadi, I know what you did last summer. Nah, mana induknya? I know it kan begitu ya.
It-nya itu apa? What you did last summer? I know you're cheating. Nah, gitu ya. I know you're criminal. Nah, gitu maksudnya, itu induknya. Anaknya apa? What you did last summer. Nah, gitu. What you did was wrong. Mana Bu induknya? It was wrong. Ya. What you did itu your activity was wrong. Nah, gitu. Itu ya, teman-teman. Nah, coba saya ingin Anda memahami ini. Ada 3 soal, ini yang harus mengerjakan, ini dia. Saya pilih. So, Randy. Halo, Randy. Hi, ma'am. Ya, number one. Number one is Randy. And then number 2, Ananda Fitri. Ananda, halo? Ananda? Yes, And then number 3, Arvin. Arvin Justin. Yes, Arvin. ma'am. Okay, let you try. Start with number 1 first. Read completely full sentence. When the season starts is determined by the weather. Correct, incorrect? Wait, when the season starts. I think it's correct, ma'am. Excellent. Your answer is okay. Sudah benar itu ya. Mana Randy induknya? The main clause is it is determined by the weather. Excellent. Anaknya? When the season starts. Ya. So start here the predicate of the season. Start ini predikatnya the season pada anak kalimat when the season start. Is determined ini predikatnya when the season start. Ya. Oke. Maybe apa ya? When the season start. Jadi ketika mulai apa ya? Musim itu mulai, is determined ditentukan oleh cuaca, iklim. So the factors mungkin begitu ya. The season start. Is the climate atau the the season start. Okay, number 2. The manual how to defy should be built. I think it's incorrect, ma'am. Incorrect. Okay. Give the reason why it is incorrect. Karena di situ how the device itu pakai no what? Object. No, not object. There is verb. no. Predicate. Ya, betul. Predicate ya verb maksudnya. No predicate for the main clause. Main clause-nya nggak ada predicate-nya, Bu. Tiba-tiba the manual langsung apa ini? Relative clause atau connector. So you should put on the appropriate predicate. Coba predicate apa yang cocok? Coba. The manual, how the device should be built. Harusnya begitu. Tolong diisi. Tadi apa? The manual of how. No, not how. Of is not predicate, dear. Of itu preposition. Kamu harus naruh kata kerja di situ. Apa dong kata kerjanya? Okay, when you go into your laboratory, your own laboratory in your department, Bu, saya belum masuk kampus, belum ke lab, mungkin gitu. Kalau kamu di lab kan ada manual ya. So manual lab itu untuk apa toh? Manualnya? For what? Agar kita tahu cara untuk menggunakan sesuatu. Iya. So that is instruction kan? Oke, so apa dong yang cocok ini? The manual show atau indicates how the device should be built gitu. Ini dikasih kata kerja itu ya. Jadi manual tersebut mengindikasikan bagaimana alat itu dibuat, dikonstruksi, dibangun, dirancang kan gitu ya. Oke, kasih di sini shows menunjukkan atau indicates ya. Number 3.
The schedule indicated if the teams would be playing in the final game. I think it's incorrect, ma'am, Incorrect. Why incorrect? because indicated. Indicated. The schedule indicated if the team would be playing in the final game. Is it incorrect? You sure? How about the others? Yang lain, apakah ada yang menjawab betul nomor 3, kalimat nomor 3? Kenapa indicated itu salah menurut Anda, Arvin? Karena itu kan would be playing in the final game itu kayak di future, ma'am. Future. Ya. Tapi kan past itu, would be playing. Bukan will be, tapi would ya. Oh iya, ma'am. Ya, jadi ini udah benar. Ini bukan past participle loh ini. Tapi ini simple past untuk kedua. Jadwal tersebut telah mengindikasikan jika tim tersebut would be playing in the final game. Jadi akan bermain di pertandingan final kan begitu. Jadi udah main tadi belum selesai itu would be playing itu ya. Nah, jadi ini sudah oke ini. So teman-teman, jadi begini. Sometimes in a sentence, I mean in English sentence, yeah, the tense is in gradation. So like indirect sentence, for example, Bu Endang discuss today, and then I would like to repay for tomorrow. So the tense is different. Jadi saya menceritakan activity saya sekarang, tapi saya ceritakannya besok. Berarti harus pakai past dan present gitu. Kalau aktivitas yang saya kerjakan belum selesai, maka saya harus pakai perfect gitu ya. Sudah tapi belum selesai. Seperti itu. Jadi boleh bertingkat. Tapi kalau kejadiannya sama, present dengan present, simple past dengan simple past, perfect dengan perfect itu. Tapi kalau indirect, tidak langsung, maka itu boleh bergradasi. Jadi satunya past, satunya present. Oke, jadi teman-teman kesimpulannya itu apa? If there is more than one subject, one predicate, don't forget to use connector or conjunction. Ya, harus pakai itu. Ya, oke. And sudah khatam 9, sekarang let's continue with skill 10. The use noun clause connector and that is also functioning as subject correctly. Jadi ini artinya begini, gunakan penghubung clause connector yang berfungsi sebagai apa ya, penghubung klausa kata benda yang sekaligus sebagai subjek. Ini strip miring. Berarti nanti setelah relative clause nggak boleh ada subjeknya, karena subjeknya itu semu clause connector. Kalau ini kan tidak. Yang pertama ini. Use noun clause connector. Jadi setelah konektor ada subjeknya. Jadi ini pure murni sebagai konektor saja. Subjeknya ada. Sedangkan yang tipe kedua, ini nggak ada subjeknya. Jadi konektor tadi fungsinya sebagai subjek. Seperti ini contohnya. There is no subject. I do not know what is in the box. We are concerned about who will do the work. Whoever is coming to the party must bring a gift. Teman-teman, ini kalau saya tambahi it misalnya begini, I don't know what it is in the box, itu tidak lazim. Jadi itu kalau bahasa Indonesia itu apa namanya itu? Rancu, sesuatu yang sudah jelas dijelas-jelaskan lagi. Nah gitu. Nah, nanti bertanya, Bu kok begitu? Apa? So how to construct the previous skill and the next skill 10 and differences between skill 10 and skill 9. Nanti kalau ada pertanyaan begitu. Nah, itulah bahasa Inggris itu nggak ada. Kalau matematika kenapa begini? Lah, karena rumusnya begitu kan gitu. Kita nggak ada rumusnya, dihafal saja. So, beberapa tertentu itu
tidak diikuti subjek seperti ini. Kalau diikuti subjek menjadi salah. Sama seperti ini. Di dalam bahasa Inggris kalau plural itu harus ditambahi s. Student jadi students kan begitu. Nah, tapi nanti kalau child nggak boleh childs, tetapi children. Kenapa begitu? Ya emang harus dihafal begitu. Gaplek iya bahasa Inggrisnya. Jadi harus apa itu? Jadi kalau child jadi children. Person pluralnya people kan gitu ya. Ada yang tetap saja nggak ditambahi s itu bisa fish ikan itu banyak atau sedikit ya tetap fish saja nggak boleh fishes itu nggak boleh kan. Iya. Kenapa begitu Bu? Ya emang begitu harus dihafal kan gitu. Nah, saya lanjutkan ini. I don't know what is in the box. Nah, teman-teman mana ini induknya? Which one? The main clause? Ya, gampang aja toh. I apa dong? Don't know it. I don't know it. Jadi it-nya apa kira-kira? Something in the box. Ya, something in the box. Ya, wes sederhanakan lagi. Something in the box. I don't know something in the box gitu ya. Atau I don't know the content kan gitu ya. Aku nggak ngerti isinya kan gini. Ya. I don't know it. I don't know the content. I don't know something in the box kan gitu ya. Nah, anaknya apa? What is in the box? Teman-teman, ini subjeknya what ini sekaligus konektor. We are concerned about who will do the work. Ya. Mana induknya? We are concerned about him misalnya. Ini kan orang ya. We are concerned about him. Atau we are concerned about her. We are concerned about them. Nah, gitu ya. Them itu apa? Him itu apa? Ya, apa ini? Maksudnya the worker gitu ya. We are concerned about the worker kan gitu, pekerja itu bisa laki bisa perempuan bisa banyak ya. Whoever is coming to the party must bring a gift. Induknya yang mana ini? Who knows? Hahaha must bring a gift kan gitu toh induknya. Anaknya apa? Whoever is coming to the party. Nah, berarti apa tadi? Bla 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 must bring a gift. Diisi apa dong? They must bring a gift. Halo? They must bring a gift, ma'am. They must bring a gift. Tapi ini whoever is loh. Whoever is itu berarti so apa? Singular aja apa ini? She must bring a gift. Ya, everybody must bring a gift. Yes, someone must bring a gift. The guest must bring a gift kan gitu ya. Kan ini whoever is coming to the party. Siapa yang datang di pesta berarti tamunya kan? Nah, itu. Jadi teman-teman, ini tadi so everybody, someone, the guest, he or she, itu ya maksudnya siapa? Whoever is coming to the party. Siapapun yang datang di pesta itu. Begitu ya. Sekarang Bu Endang punya soal seperti ini. Contoh. Anda pilih yang mana dong? Ananda Fitri. Fitri? Yes, ma'am. Ya. The story. ABCD? The story was on television with me angry. The story was on television with me angry. Benarkah? Halo, how about the others who disagree with Fitri? Ada yang nggak setuju dengan jawaban Fitri? Fitri choose B. I think it's C, ma'am. C, Muhammad. C ya?
Yes. Let you read completely until full stop. What was on television made me angry. Excellent. What was on television made me angry. Masih Anda, Muhammad. Itu induknya yang mana, Muhammad? Yang it made me angry. It made me angry. Nah, anaknya? What was on television? Okay. So, what's something in television that made you angry every time? Apa yang membuat kamu kesel gitu kalau lihat TV? Apa dong? False news. Ya. The news, apa tadi? News apa? False. False news ya. Oke. Made me angry. Ya, excellent. Ya, seperti itu. Fitri, kalau nanti final examination ini ujiannya Bu Endang seperti ini. Multiple choice. Bukan ujiannya Bu Endang, ujiannya bahasa Inggris semua ya, karena kita ini tim teaching ya. Kalau punya soal seperti ini dibaca sampai sampai full stop and then feel it, dirasakan. Sudah benar apa belum kalimat itu, berapa kata kerjanya, subjeknya, butuh konektor apa enggak, yang kosong itu rumahnya siapa, maksudnya bagiannya siapa. Jadi ini kalau dibaca Bu Endang gini, was on television, made me angry, kan gitu ya. Tadi ada was, ini ada made. Ini kalau on televisinya dibuang, was made itu memang satu paket, pasif itu, kata kerja pasif. Tapi ini aktif semua, jadi was itu predikatnya di sini, subjek, sedangkan made itu predikatnya bla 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 was on television gitu. Berarti ada dua predikat kan Fitri, maka harus pakai konektor kan gitu. Ya. Kalau the story atau it ini benar diletak di sini, tapi stop sampai on television. Jadi it was on television benar. The story was on television juga benar. Tetapi kalau it was on television made me angry, salah. The story was on television made me angry, salah. Karena ada dua predikat, maka butuh konektor. Yang benar adalah what was on television made me angry. Kalau when itu biasanya untuk time, jadi nggak cocok. Ya. Nah ini kan something tadi. Such as news, for example. So what is appropriate for this connector? Halo, dear student, can you follow me? Bisa diikuti yang diterangkan Bu Endang? Yes, ma'am. Ya, let's continue. Teman-teman, this is a noun clause connector that also functioning as subject. Ya, ini harus dihafalin ya. Jadi, penghubung yang sekaligus berfungsi sebagai subjek itu whoever for people ya, whatever for thing, whichever. This is also for thing ya. I know what happened tadi ya. Coba ini kalau dikasih subjek, ini kacau. I know what it happened. Jadi bahasa ya memang begitu harus dirasakan dulu. I know what happened. Ya, what happened was great. Ya, this is the example. Dear student, now let's continue with the exercises. Bentar, saya cari yang mengerjakan. Nomor Fadilah Nugrah Haino. Halo Fadilah. Yes, Miss. Ya, number 1 ya. Fakri Alaudin. Halo Fakri. Fakri hadir ya? Fakri. Wake up. Fakri? Belum ketemu Fakri. Alexander, Gregorius Alexander. Gregorius? Gregorius? Masih tidur ya? Yes, Oh, barusan reconnect. Oke. Gregorius number 2 ya. Dion Number 2 ya. number 3. Soalnya ini. First. Nah, state whether the statement correct or incorrect.
start with number 1 now. Nomor 1. The game show contestant was able to respond to whatever was asked. I think it is correct, Miss. Correct. Excellent. Ya. Which one the main clause, dear? Fadila. Induknya yang mana? The game show. The game show contestant was able to respond to it, dan gitu. Anaknya? Whatever was asked. Very excellent. Nah, gitu ya. Oke, number 2. Continue, number 2. I think it's incorrect, Miss. Incorrect. Excellent. Kenapa salah? Di mana letak salahnya? Anak kalimatnya kurang tepat, Miss. Kayak nggak enak gitu. Iya, nggak enak. Which Ada yang is- missing di Which situ is the ya. best. Jadi missing Which apa? is the best. Missing? Clauses. No. Clause-nya udah ada. Is it to Missing? be then? To be. Iya, tadi S itu loh. Missing apa? Yang kamu sebut S tadi loh, udah bener itu. Iya. Enaknya which is the best physics department gitu loh Bu, gitu ya. Bu Endang setuju. Jadi missing apa dong? Nggak ada S-nya itu. Jadi missing apa? Missing? Predicate. Ya, very excellent. Nggak ada kata kerjanya Bu, nggak ada predicate-nya gitu loh ya. Oke, jadi di sini harus ada which is the best physics department gitu. Oke, excellent. Number 3. Yes, ma'am. Correct. Baca dulu dong. The employee was unhappy about what was added to his job description. Ya. The employee was unhappy about what was added to his job description. Oke, excellent. Nah, seperti itu. Nah, sekarang kita sudah khatam complex sentence with noun clause. Oke, dear student, is there any question? Apakah sampai di sini ada pertanyaan? Nah, latihan soalnya itu sudah diupload sama Bu Indang. Jadi itu materi semester yang lalu saya import. Kalau nggak salah kalau nggak di section 1, section 2 nanti berlatih di situ ya, ada videonya segala macam ya. Ini Bu Indang langsung ke TOEFL-nya supaya nanti teman-teman yang belum lolos skor TOEFL-nya naik. Saya pakai materi TOEFL ini. Ya. Okay, all right. If there is no question, I would like to continue with adjective clause tadi ya. Nah, adjective itu apa? Kata sifat. Kata sifat adalah kata apa fungsinya? Yang menerangkan kata benda. Berarti nanti menerangkan apa itu? Subject or object kan gitu. Oke, let's continue. Sekarang kita ke noun clause. Nah, ini teman-teman. Ya. Kok noun clause, adjective clause. So, an adjective clause is clause that describe noun. So, describe subject or object. Because the noun clause is an adjective, it is positioned directly after the noun that is described. Jadi posisinya nanti langsung sesudah kata benda yang diterangkan. Such as the following example. Ini Bu Endang punya contoh seperti ini ya. The woman is filling the glass that she put on the table. Ya. The woman as a subject is filling as a predicate the glass as object. Which glass? Glass yang mana? That she put on the table, gitu. Yang ia letakkan di meja itu. Berarti that she put on the table ini menerangkan apa? Modify the glass. The glass ini sebagai objek, maka jangan ragu-ragu berarti ini adjective clause karena dia menerangkan noun, menerangkan objek. And then another example.
The glass that she put on the table contains milk. The glass that she put on the table contains milk. Kalau mau dianalisa, mana induknya? Ya, induknya adalah the glass contain milk. Anaknya, that she put on the table. Nah, ini tadi juga begitu. Mana induknya? The woman is filling the glass. Anaknya, that she put on the table. Jadi ini menerangkan the glass di sini. Menerangkan subjek, yang ini menerangkan objek. Dear student, can you follow me? Did you know the differences between noun clause and adjective clause? Now, sekarang sudah pahamkah perbedaan noun clause dan adjective clause? Sudah semua? Sudah paham? Atau masih ada yang belum ngerti? No question? It's okay. Berarti sudah tahu ya. Kalau noun clause berfungsi sebagai subjek atau objek, adjective clause menerangkan subjek atau objek. Oke, let's continue with this example. Bu Endang punya soal seperti ini. Coba, ini Hakim Lumintang. Halo Hakim. Yes, ma'am. Ya, let you try to complete this example. Bu Endang punya contoh seperti ini. Anda pilih yang mana, dong? Maybe D. Maybe D. Let you read completely. The gift which we selected for the bride was rather expensive. Very excellent. Okay, Hakim. Let you split into two, main clause and sub clause. Mana induknya? The gift which we selected for the bride was rather expensive. Mana induknya? Induknya it was rather expensive. Enggak usah diganti pronoun, dibaca aja. Induknya apa? The bride was gift. rather. Aduh, masa the bride rather expensive? Yang mahal gift, bukan the gift was rather expensive. Ayo kamu fokus. Balik lagi. Which one? The main clause. Sudah hampir benar loh tadi. The gift was rather expensive. Very excellent. Anaknya? Yang kamu pilih tadi loh. ABCD. Which we selected for the bride. Nah, itu baru benar ya. Induknya the gift was rather expensive. Hadiahnya agak mahal. Anaknya, which we selected for the bride. Yang kita pilih untuk pengantin tersebut, kan gitu. Nah, which we selected for the bride ini menerangkan the gift itu. Jadi nanti dibaca dulu gini. The gift selected for the bride was rather expensive. Oh, ini ada was di sini, ada selected. Nah, selected itu kan bisa berfungsi sebagai kata kerja. Tapi kalau sebagai kata kerja, maka di sini harus ada konektornya, kan begitu ya. Itu. Nah, ini baru cocok ini. Which we selected, yang kami pilihkan itu. Nah, yang lain ini, kalau because kan harus ada cause and reason, nggak cocok. Kalau was dipilih, was selected, ini benar, tapi stop sampai the bride. The gift was selected for the bride. Hadiah tersebut dipilih untuk pengantin, benar. Tapi kalau dilanjut sampai was rather expensive, jadi salah. Ada kata kerja lagi, butuh konektor. Since itu ya sama dengan because tadi. Nah, maka yang paling benar adalah ini. Excellent. Hakim, your answer is correct. Tapi satu lagi Hakim. Pertanyaannya Bu Endang begini. Blank space-nya ini sama Bu Endang dibuang. Terus selected dijejerin di sini. The gift selected for the bride was rather expensive. Benar apa salah Hakim? Halo? Hakim? Iya, ma'am.
Sebentar, men. Jadi blank space-nya ini sama Bu Endang dibuang, Hakim. Selected-nya itu dideketin gift di sini. Jadi kalau dibaca menjadi begini, the gift selected for the bride was rather expensive. Pertanyaannya Bu Endang, benar apa salah? Hakim nggak pakai which we, tapi langsung selected dideketin di sana. Dideketin the gift, boleh nggak? Kayaknya nggak bisa deh, men. Bisa apa enggak? Make sure. Tidak. Tidak apa bisa? Ini yang terakhir. Tidak apa bisa? Teman-teman. Tidak, men. Berarti kamu kalau punya ini, ya. Jadi saya setia, Bu. Jadi kalau tidak ya tidak. Gitu. Sayang sekali jawabanmu itu salah gitu loh. Kalau ini kan jadi past participle toh. Kalau dideketin sini, halo teman-teman. Teman-teman nih, saya nggak tinggal tidur ya? Enggak, Bu. Enggak, ya. Siapa tadi yang jawab? Randy ya? Siapa? Siapa tadi yang jawab? Yang respon? Saya, Bu. Siapa? Toton, Bu. Siapa? Stefano, Bu, Stefano. Oh, Stefano, ya. Stefano, oke. Yes, so this is correct ya. Coba Stefano, ini ya, sama Bu Endang dideketin sini. Jadi kalimatnya, the gift selected for the bride was rather expensive. Terus Stefano, mana subjeknya? The gift selected for the bride was rather expensive. Subjeknya the gift selected for the bride. Very excellent. Gitu loh, Hakim. Halo, Hakim. Yes, ma'am. Iya, jadi subjeknya berupa phrase ini, past participle. Jadi kata kerja bentuk ketiga yang berubah fungsi karena menerangkan langsung di sini nggak ada operatornya, dia itu past participle kayak tadi yang diterangkan Bu Endang kemarin ya, bukan tadi ya. Nah ini. Nah kalau ini mau jadi kata kerja harus dipasang ini konektor karena di sini sudah ada was-nya gitu loh, which was selected, gitu ya. Oke, kita lanjut. Nah, so teman-teman, this is adjective clause connector. Whom with that. Whom it is usually used for people, which for thing, and that can be both people or thing. This is the example. I like the which you recommended. Nah, jadi ini kalau ditanya mana induknya, I like the book. I like your recommended book. Nah, itu induknya. I like your recommended book. Anaknya, which you recommended. Ya. I like the book, gitu ya. Induknya. Which you recommended, anaknya. Ini kalau dibuat menjadi kalimat sederhana, simple sentence, menjadi I like your recommended book. The book which you recommended was interesting. Kalau dibuat kalimat sederhana, your recommended book was interesting. Kalau the book which you recommended was interesting, mana Bu induknya? The book was interesting. Anaknya, which you recommended. Oke. Which you recommended ini menerangkan the book, maka disebut adjective clause, modify subject. Sedangkan ini, I like the book which you recommended. Which you recommended, modify object the book. Maka ini adjective clause, modifier object. Gitu ya. Nah, sekarang untuk memudahkan, maka ini latihannya. Bintang punya 3 ini. Volunteer saja. Raise your hand. Who want to try? Number 1? I want to try, ma'am. Ya, Ryan Filbert. Ya. Number 1. It is important to fill out the form in a way that you have been instructed. I think it's already correct. Correct. Yeah. So which one the main clause? The main clause is you have been instructed. No, dear. It is important to fill out.
Very excellent, ya. It is important to fill out the form in the way. Nah, gitu loh ya. Penting sekali mengisi form dengan cara tersebut. Ya. Anaknya mana? That you have been instructed. Oke. Jadi that you have been instructed, yang kamu sarankan ini menerangkan apa? The way, caranya itu, ya. Oke. Sorry. The form, ya. The form harus mengisi. Penting sekali mengisi form dengan cara itu. Jadi ini menerangkan objeknya the form tadi ya. Fill out itu predikatnya. Oke, number 2. Who want to try? I want to try, ma'am. Siapa ini? Halo? Saya. Tidak. Ida tidak. Bagus. Ida Bagus ya. Iya. Ida Bagus. Ya, kenapa saya tanya nggak muncul di layarnya Bu Endang? Ya, Ida Bagus. Iya, Kecuali kalau recent pasti ada tanda biru di situ. Ya. Oke, number 2. Read first. The car which I have been driving for 5 years for sale at a really good price. I think it's correct, ma'am. Benar apa salah? Benar. Benar. Benar apa salah? Benar, ma'am, Mas. Dibaca lagi dong. Baca lagi. The car which I have been driving for 5 years for sale at a really good price. Benar, ma'am. Ya wes. Teman-teman, apakah ada yang menjawab salah? Karena hanya ada 2, kalau nggak benar ya salah. Halo, apakah ada yang menjawab salah? Salah, ma'am. Salah. Siapa ini yang mau koreksi? Silakan. Excuse me, ma'am. Can I? Ya, oke. I think Randy ya. It's a misverb, I think. Missing verb in main clause. In main clause, very excellent. Jadi main clause-nya apa, Randy? Harusnya apa? The car is for sale at a really good price. Very excellent. Itu the car is for sale at really good price. Nah, anaknya apa? Which I have been driving for 5 years. Nah, bagus. Ini kenapa tadi salah? Ada which, tetapi predikatnya hanya 1. Have been driving saja. Di belakang ini nggak ada predikat. Berarti salah, toh? Kalau ada which, ada that, ada itu harus 2 predikatnya. Harus lebih dari 1 maksudnya kan begitu. Ya, maka di sini kalau dibetulkan jadi the car which I have been driving for 5 years is for sale at really good price. Boleh nggak pakai are, Randy? No, because the subject is singular. Iya, because the subject. The car is singular, Bu. So it is false when we use are. So should be is. Very excellent. Your answer is. Ya. Makanya let you feel it. Harus dirasakan. Berapa ya kata kerjanya itu? Ada konektornya enggak ya? Gitu. Oke. Number 3. Who want to try to answer? Raise your hand, please. Hi, ma'am. Ya. Kezia, ma'am. Lydia. Yes, Lydia. Kezia, ma'am. Kezia. Yeah. Ya, Kezia. I think it's correct, ma'am. Let you read, ya. Be careful. And then feel it. Dirasakan. Okay. I just finished reading the novel whom the professor suggested for my book report. Correct, ma'am. Correct. Yeah. Kezia, say correct for this statement. Who disagree? Apakah ada yang nggak setuju ya? I am, ma'am. Yeah. What's your name? Aji Mas Adam. I think it is incorrect, ma'am. Because incorrect. Adam. Why incorrect? Because whom itu seharusnya menerangkan orang. Kezia tadi kurang hati-hati ya, Bu. Ini jangan whom dong. Harusnya apa, Adam? I just finished reading the novel which
the professor suggested for my book report. Very excellent. So that is the correct answer. So whom only for people, not modify. This is the subject. Whom here modify this one. Menerangkan ini. The novel is thing. So choose that or which. Maka itu akan betul gitu ya. Well, so that is TOEFL test is very tricky, full of trick. Nanti kalau multiple choice itu banyak loh ya. Jadi teman-teman harus fokus, feel it, dirasakan gitu. Ini cocok apa tidak gitu. Oke, excellent. Mem, saya mau bertanya. Ya, boleh, silakan. Perbedaannya penggunaan whom sama who itu gimana ya, Mem? Ya, whom biasanya modify apa? Whom itu objek ya. Kalau who itu subjek, biasanya begitu. Kalau whose nanti posesif, pronoun, milik, ya tapi orang, gitu ya. Oke, who. Contohnya kalimat yang pakai whom itu gimana ya, Mem? Ya ini tadi pakai whom. Kalau ini whom salah ya. Ini harus misalnya di sini orangnya gitu ya. Apa tadi? Misalnya apa? Yang ada whom-nya. Jadi who for people, which for thing. Ini sekaligus subjek dan jadi ini subjek connect sekaligus konektor. Kalau whom sebagai apa itu? Objek. Jadi yang objek tetapi dia berdiri sendiri. Ini tadi kan berdiri sendiri. Artinya tidak sekaligus sebagai subjek. Sebentar tadi skill berapa tadi? Ini kan 11 ya. Adjective clause connector. Kan? Ini. Ya. Jadi di sininya itu apa gitu. Di sini orang harusnya itu objek orang. Ini objek thing, maka disalahkan tadi. Itu Kesia ya. Ya, coba let you create in your own. Coba apa? I like the friend gitu ya. Friend whom apa ini? Atau my roommate gitu ya. I live with my roommate whom gitu ya. Apa gitu misalnya. Roommate kan people, person. Teman sekamar misalnya. Jangan thing gitu maksudnya. Yang objek. Ya. Kalau who subjek. Meskipun nanti sebetulnya kadang-kadang ada kasus berikutnya nggak pakai whom, tapi pakai who. Yang berikut ini, yang sekaligus sebagai konektor. Kalau ini tadi kan apa whom tidak sebagai konektor. Seperti yang diterangkan Bu Endang tadi. Jadi tidak ada, ini subjeknya tidak semu. Kalau yang di bawah itu subjeknya semu. Semu itu apa Bu maksudnya? Konektornya itu sekaligus sebagai subjek. Itu Kesia, pahamkah? Atau kita lanjutkan dulu ini yang sekaligus sebagai konektor. Ini nanti objek nggak pakai whom tapi pakai who gitu. Nah ini contohnya. Nah sekaligus sebagai apa? Ya konektor ya subjek. Berarti setelah who ini nanti di sini tidak ada subjek. Seperti ini contohnya. She need a secretary who type fast. Loh Bu, katanya Bu Endang tadi kok dipakai sebagai objek. Who harus whom. Ya, kalau di sininya ada subjeknya. Jadi konektornya itu benar-benar berfungsi sebagai konektor saja. Kalau ini konektor sekaligus subjek. Jadi ini kalau di split jadi dua. Mana Bu induknya? She need the secretary. Anaknya, who type fast. Who type fast itu siapa? Ya secretary itu maksudnya itu. Jadi ini subjeknya semu. Maksudnya who itu siapa? Secretary.
Jadi kesimpulannya, apa bedanya who dan whom? Kadang-kadang whom itu dipakai untuk objek tadi. Nah, seringkali dipakai sebagai konektor kompleks sentence yang clause-nya itu ada subjeknya. Jadi konektornya itu benar-benar berfungsi sebagai konektor saja, tidak sekaligus sebagai subjek. Sedangkan yang ini ya konektor ya subjek. Pahamkah? Jadi kalau ditanya, mana ini Bu anak kalimat subjeknya? Subjeknya ya who, predikatnya types. Nah, itu. Contoh yang kedua, a secretary who type fast is invaluable. Mana induknya? A secretary is invaluable. Anaknya, who type fast. Mana Bu subjek pada anak kalimat who ini? Who itu siapa maksudnya? Ya, secretary yang diterangkan itu. Jadi kalau sebagai konektor sekaligus subjek, untuk orang gunakan who. Tapi kalau di atas tadi, konektornya pure berfungsi sebagai konektor saja, untuk objek menerangkan objek orang gunakan whom. Gitu. Kata objek ya, whom. Itu guys ya. Terima kasih, Ma'am. Oke, thank you. Ya, sekarang kita punya, kita lanjut sekarang ini. Nah, kita akan menggunakan, salah satunya mungkin nanti menggunakan who. Yang konektornya itu, apa ini? Sekaligus sebagai subjek. Nah, ini contohnya ini. The woman is filling the glass that is on the table. Ini akan rancu jika di sini ada subjeknya that it is on the table. Gak usah dikasih it, that itu maksudnya the glass itu ya. The woman is filling the glass that is on the table. Wanita tersebut mengisi gelas yang berada di atas meja. Nah, ini menerangkan objek, maka disebut adjective clause. Sekaligus konektornya sebagai subjek. The glass that is on the table contains milk. Induknya apa? The glass contains milk. Anaknya that is on the table. Gitu ya. Sekaligus sebagai konektor ini subjeknya. Sekarang kita coba ini. Kalau ada soal seperti ini, maka yang mana jawaban yang oke? Who want to try? Lingga. I think B. ABCD? Beta or delta? B. Beta. Okay, let you complete it and read. The notebook which is on the table has 4 sections. Aha. The notebook which is on the table has 4 sections. Itu ya. The notebook which is on the table. Lingga, itu induknya yang mana? Induknya on the table. Kacau kamu. Ayo, fokus lagi. Induk kalimatnya. Itu loh maksud. Induknya mana? The notebook which is on the table has 4 sections. Induk kalimatnya yang mana? Induk kalimat itu harus punya subjek, punya predikat gitu loh, yang bisa berdiri sendiri. Jawabanmu tadi udah benar. So option B. I'm agree with you. Sehingga kalau dibaca menjadi the notebook which is on the table has 4 sections. Terus sekarang Bu Indah bertanya, let me split the sentence into 2 clauses, main clause and sub clause. So, which one? The main clause. Mana induknya? 4 sections. Oh no. Lingga, padahal kamu jawabnya benar loh. Yang disebut induk kalimat itu harus punya unsur subjek dan predikat. Lah kalau 4 section itu kan cuma group of word phrase lah ini. I want to try, ma'am. Ya, yoga ya? Yes, ma'am. Ya, yes yoga. Gimana yoga? The notebook has 4 sections. Very excellent. Ya ini the notebook has 4 sections. Notebook ini
Ya, buku catatan ini punya 4 bagian kan begitu. Ya, terus ini notebook buku catatan ya, bukan notebook gadget ya. Terus anaknya apa, Yuka? Yes, ma'am. Anaknya the subordinate clause. Dependennya apa? Kalau induknya the notebook has 4 section, berarti anaknya yang mana dong? On the table. Nggak boleh korupsi, kurang sedikit. Kan anak itu harus punya subjek predikat juga. Itu apa? Kurang sedikit, 1 kata lagi. Apa? Bu Endang balik lagi baca. Gini ya. The notebook which is on the table has 4 section. Mana induk kalimatnya? The notebook has 4 section. Benar. Berarti anaknya apa dong? Izin menjawab, ma'am. Iya, Jamie Alexander, ya. Jamie? Which is on the table. Excellent. Itu loh. Jadi which-nya itu sekaligus subjek dan coordinator, is-nya predicate. On the table keterangan kan. Gitu loh. Juga ya. Oke. Yes. Wes. Latihan aja biar mantap ini. Jadi ini tadi sudah diterangkan Bu Indang. Kalau klausa penghubungnya, konektornya sekaligus sebagai subjek untuk orang kasih who ya. Kalau tadi hanya sebagai konektor saja kasih whom ya. Which for thing and then that can be both ya. She needs a secretary who type fast ya. Which one the main clause? Induknya apa? She needs a secretary. Ya, anaknya who type fast. A secretary who type fast is invaluable. Induknya mana? A secretary is invaluable. Anaknya who type fast. Nah, latihannya seperti ini. Kita hampir khatam ini. Coba. Yang akan menjawab siapa ya ini? Muhammad Farid Asam. Sudah apa belum tadi ya? Belum ya? Number 1. Muhammad Rafi. Halo Rafi. Hello. Rafi number 2. And then Zaidan Ayubibian. Zaidan? Yes, ma'am. Yes. Zaidan number 3. Okay. Let you read first and then say that statement correct and incorrect. And then correct it if it is false. Yeah. The ice cream that is served in the restaurant has a smooth, creamy texture. I think it's correct, ma'am. Correct. Induknya yang mana jadinya? The ice cream that is served in the restaurant has smooth, creamy texture. The ice cream has a smooth, creamy texture. Very excellent. The ice cream has smooth, creamy texture. Ya, anaknya that is served in the restaurant. Nah, that is served in the restaurant ini modify the ice cream. Subjek menerangkan the ice cream. Oke, good. Excellent. Number 2. The cars are trying to enter the freeway system are lined up for blocks. Menurut saya incorrect, Bu. Iya, incorrect. Kenapa incorrect, Raffi? Kurang the cars yang apa gitu. The cars kurang that gitu. That are trying. Bu, di situ ada to predicate ya. Are trying, terus ada are line up. Berarti butuh konektor kan, Raffi ya. Konektornya Iya, Bu. kamu pilih apa? That. That. Oke. Baca lagi. The cars that are trying to enter the freeway system are lined up for blocks. Very excellent. Ini masih Raffi lagi. Misalnya nggak dikasih that. Nah, harus dibetulkan. Nggak boleh pakai which, nggak boleh pakai that. Gitu dibuat menjadi sederhana. Berarti ada yang dihilangkan Raffi kayak yang diterangkan Bu Indang minggu lalu. Jadi gimana dong Raffi benarnya ini?
dibuat jadi simple sentence, bukan kompleks. Jadi nggak ada anak kalimat, adanya induk saja. Jadi gimana dong, Raffi? Berarti harus kata kerjanya salah satu dibuang, kan? Diganti apa kemarin? Kalau dibuang, Raffi? Predikatnya diganti apa? Oke. Diganti N, Bu. Jadi gimana dong? The cars are trying to enter the freeway system and line up for blocks. And are line. Bu Endang tadi tuh bilang dibikinnya itu kalimat sederhana, jadi induk saja. Kalau ada N nanti kan jadi compound sentence, kalimat majemuk setara, ya toh? Tetap ini aja, kamu lupa ya. Bu, ini kan inform. Diganti apa? Are trying-nya itu jangan kata kerja, Bu. Harus dibuat menjadi adjective. Kan trying to enter freeway itu kan menerangkan the car, kan? Kalau dibuat adjective diapakan? Masih ingat nggak? Raffi minggu lalu masuk nggak? Masuk, Bu. Masuk, harusnya bisa jawab kalau masuk. Ayo, apa? Atau teman-teman bisa bantu Raffi. Raffi lupa nggak apa-apa. Pokoknya nggak boleh lupa terus ya. Kalau lupa sekali-sekali boleh. Teman-teman, ini kalau dibetulkan, ya kalimat ini kan salah. Tolong dibetulkan, tapi jangan dibuat kompleks sentence, jangan dikasih relative clause, jangan dikasih conjunction. Diapakan? Ada yang bisa jawab? Dihilangkan salah satu verbnya, Mem. Coba, siapa ini yang jawab? Roderick ya? Ya, Mem. Coba. Jadi gimana, Roderick? I think the answer is the cars trying to enter the freeway system are lined up for blocks. Very excellent. Itu maksudnya. Jadi Raffi, R-nya itu dibuang. Trying ini. Jadi trying itu inform. Disebut apa kemarin yang diterangkan Bu Endang? Raffi? Kalau di depannya nggak ada operatornya, langsung kata kerja terus ada inform, disebut apa kemarin? Apa, Roderick? I think it's adjective, Mem. Iya, the function is adjective, maka disebut apa? Plus ing yang berfungsi sebagai adjective disebut apa kemarin? Kalau jaran. No, jaran itu noun. Kata benar. Kurang sedikit, ayo. Baru minggu lalu, gimana nih? Saya lo pengen ngasih A semua saat kelas ini. Lah kok lupa, nggak boleh lupa. Ayo apa? Kalau bentuk ketiga, verb ditambah ed bentuk ketiga jadi past participle. Kalau verb ditambah ing jadi apa dong? Present participle. Nah, itu dia present participle. Siapa ini yang jawab tadi? Adila, Mem. Ya, present participle. Jadi ini the car trying to enter the freeway system are lined up for blocks. Itu benar. Atau the cars that are trying to enter the freeway system are lined up for blocks. Kalau pakai that are maka dia kompleks sentence. Induk kalimatnya the car are lined up for blocks. Anaknya that are trying to enter freeway system. Tapi kalau are ini dibuang terus nggak ada that, nggak dapat, jadi the car trying to enter the freeway system are lined up for blocks, itu simple sentence atau induk kalimat. Mana subjeknya? The car trying to enter the freeway system, berupa phrase, frasa. Tidak clause lagi. Kalau clause itu pakai relative clause tadi, pakai that, which, who, gitu, dan seterusnya. Halo, dear teman, fahamkah? Raffi, can you follow me? Iya, Bu. Ya, gitu ya. Nomor 3, nomor 3. Who want to try? Tadi siapa nomor 3? Saya, Mom. Ya. I have great respect for everyone who on the Dian's list. I think it's incorrect. Incorrect. Excellent. Kenapa incorrect? Anak kalimatnya nggak punya verb. Ya, Bu, missing verb for the dependent clause. Excellent. Your answer, your reason is okay. Ya, coba dibetulkan Zaidan.
I have great respect for everyone who is on the Dian's list. Nah, who is atau who are? I think is. Iya, excellent. Is. Jadi everyone itu maknanya itu secara tata bahasa dia itu singular, tapi maknanya plural ya. Everything everything everyone ya, every itu every plus noun itu singular, each plus noun itu singular ya. Nobody, nothing, no one, somebody, something, someone itu singular semua, maknanya plural ya. Oke, excellent, your answer is correct. So I have great respect for everyone who is on the dean list, yang ada di listnya dekan ya. Oke, good. Kita lanjut. Oke, sudah katam sekarang. Teman-teman kalau ingin if you want to mastery and fluency in adjective clause or noun clause or adverbial clause, so please again review the material in the section 2 and section 3 and also section 4 hari ini di materi yang sudah di upload, itu saya impor dari semester lalu ya. Oke, coba dibaca and then try to answer exercises, especially for today's activity. Let you answer the exercises and then submit to the assignment. Bu Intan sudah memberi link assignment, tapi yang minggu lalu dan 2 minggu sebelumnya maka itu di G Drive saja ya. Oke, so let you try. Tadi saya sudah buat link assignment. Jadi Anda ngerjakannya let you type directly, langsung dikirim di situ ya. Sekarang this is the last. Ini yang ada latihan TOEFL-nya seperti ini. Oke. Yuka. Halo Yuka. Yuka Anastasia Limbong. Yuka hadirkah? Ya, try number 1 ya. Safira Melati Kusna. Safira? Yes, ma'am. Safira number 2. Stefano Reguelo. Stefano? Yes, ma'am. Ya, Stefano number 3. Oke. Ya. Oke, let you try now. Read the sentence until full stop ya, and directly choose the appropriate option. Dolphins from extremely complicated allegiances and continually change. Ya. It's ABCD? Hah? B, ma'am. Beta. Oke. Sekarang dipasang, dibaca lagi. Dipasang. Dolphins from extremely complicated allegiance and that are imitates continually change. Benarkah? Coba yang lain. Halo dear. Who disagree with these answers? Ada yang menjawab salah tadi? Who has different answer? Apakah ada yang C, ma'am. C? Ya, oke, again. C, coba C. Dolphin form extremely complicated alliances and enmities that are continually changed, gitu. Yes, ma'am. B or C, or A or D?
Apakah ada yang menjawab selain B dan C? Raise your hand. Oh, Roderick and Rian. Roderick first. I think it's A, ma'am. A. Okay, let you complete. Dolphins form extremely complicated allegiances and enmities that continually change. So Roderick A. And then Ryan, number 2. How about your answers? It's the same, ma'am. The same. So option A. Okay, let's discuss now. Ya, oke. Ini kalau dibaca gini ya. Dolphin form extremely complicated allegiances and continually change. Pertanyaannya, ada berapa kata kerja ini di sini? Ada berapa kata kerja? Udah ada 2 kan? Yaitu apa? Form dan change, kan begitu ya? Berarti nanti harus ada konektor, kan begitu. Nah, celakanya semua ada konektornya, kan begitu. Nah, sekarang satu-satu kita bahas ya. Kalau ini N, ya, maka ini enmities. Dolphin, jadi apa ya dolphin itu? Lumba-lumba ya? Membentuk apa ini? Perilaku yang ekstrim. Jadi perilaku apa? Yang jinak. Kan kita kadang-kadang bisa mencium lumba-lumba ya. Tapi juga ini kalau pas apa ya? Meeting season gitu galak dia, enmities gitu. Nah, ini kan adjektif ya. Complicated allegiances and enmities that continually change. Saya kira A ini yang benar. Kenapa B ini salah? Ini kan ada R. Kalau ada R di sini, change-nya itu harus ada D-nya. That are, ini kacau balau, ini malah ada enmities ya. Ya mestinya ya adjektif dengan adjektif. Ini sifatnya. Sifat apa? Sifat dari dolphin tadi loh ya. Jinak dan bermusuhan gitu ya. Jadi biasanya hewan kalau musim kawin galak banget gitu kan gitu. Oke. Nah, ini agak bener, tapi ternyata ini kalau ini yang dipasang enmities ya. Enmities. Nah, ada R itu berarti nanti kata kerja berikutnya ini kan operator, ini harus ada D-nya. Pasif, padahal ini enggak ada D-nya. Berarti ini salah. Nah, ini B dan D ini sama, masa setelah N itu conjunction, terus ada konektor juga. Maka ini B dan D ini completely false. Ini benar-benar salah ini yang B dan D itu. Jadi ada kemungkinannya apa? A dan C. Hanya C itu tidak tepat karena ini dibuat pasif. Kalau pasif ini harus bentuk ketiga, past participle. That are continually change. Maka jawabannya Roderick dan Saparian tadi sudah benar. Itu option A. Gitu ya, A. Can you follow me, dear? Bisa dipahami ya? Oke. Now nomor 2. Yang sudah disebut Bu Indang tadi? Yes, ma'am. Ya. Scientists are now beginning to conduct experiment on blah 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 trigger different sort of health risk. I think is D. Delta. Let you again. Langsung saja dijawab. Jadi gimana? The scientists are now beginning to conduct experiment on how noise pollution can trigger different sort of health risk. Very excellent. Jadi yang benar itu option D ini ya. Nah, karena ada 2 kata kerja. Kata kerjanya apa? R dan trigger. Nah, berarti harus ada konektor. Langsung A itu coret, skip saja. Tapi B, C, dan D ini ada konektornya. Coba kalau B dipasang. That noise pollution. Nah, noise pollution itu kalau diganti pronoun kan jadi it, ya kan, singular kan, maka triggernya harus ada S-nya ini. Nah ini kan tidak ada S-nya, maka B itu salah.
Sekarang kalau ini dipakai yang C, how noise pollution, sama aja, harus ada S-nya ini. Maka yang paling oke ada, karena nggak ada S-nya harus ada operatornya, model auxiliary. Oke, so Stefano, your answer is correct ya. Jawabannya tadi benar ya, option D. Last number now. Yang terakhir, bagian siapa tadi? Apollo 11 Oh, astronaut. Stefano yang ini ya, yang tadi siapa tadi? Mbak siapa tadi? Safira, ma'am. Safira, ya Safira, your answer is correct. Excellent. Now, Stefano. The Apollo 11 astronauts, who millions of the Earth's inhabitants witnessed on the famous first moonwalk on July 30, 1969, were Neil Armstrong and Buzz Aldrin. B. Oh, okay. Yes. So, option B, B. ya. Oke. Jadi ini dibaca dulu. The Apollo 11 of the element Earth's inhabitant witness, satu kata kerja ya, on the famous first moonwalk on July the 20th, 1969 were Neil Armstrong and Buzz Aldrin. Nah, ada dua predicate, witness and were. Berarti harus pakai konektor ya. Berarti C itu langsung dibuang aja kan gitu. Nah, ada ketiga kemungkinan, whom millions atau whom some were kan gitu. Kalau whom dipasang, whom of itu pasti connect something ya, berarti ini salah. Whom millions of the earth inhabitant, lah ini whom millions. Whom millions. Nah, ini tadi Kesia, salah satu contohnya Bu, kalau pakai whom gimana dong? Ya, ini contohnya. Whom millions. Subjek pada anak kalimatnya apa? Stefano, anak kalimatnya. Subjek anak kalimat. Anak kalimatnya. Subjeknya. Anak kalimatnya kan who millions of the Earth inhabitants witness. Very excellent. Enggak sampai witness dong. Jadi subjeknya apa? Millions of the Earth's inhabitant. Karena sudah ada subjeknya, di sini itu menerangkan astronot, maka kita pakai whom. Nah ini ya, for people tadi. Dia sebagai pure sebagai konektor itu. Nah ini jawaban yang benar. Whom millions of the Earth's inhabitant. Ini. Nah kalau pakai were some tadi sudah dibahas Bu Endang. Whom some were, kacau ini. Whom some were. Some itu pasti kalau mau jadi subjek some bla bla bla, mesti harus ada noun-nya di situ. Student some apa ya harus ada. Oke, jadi ini sudah selesai kompleks sentence. Kebetulan waktunya Bu Endang sudah lebih 9 menit. Teman-teman, dear students, for next week kita akan lanjut ke reduce clause, ya, reduce clause. Jadi ini, halo dear Captain Class, ketua kelas saya. Hadirkah? Ya, Bu. Anis, siapa tadi? Anissa ya? Siapa? Ketua Delia, kelas saya. Jauhnya ya. Oke, lanjut make note ya. Coba ini dicatat ya, Bu. Sampai skill berapa? 13. 13. Okay. Nah, reduce clause ya. Diingatkan. Saya ini ngajar bahasa Inggris 3 kelas. Jadi kadang-kadang satunya itu kan ada dosen tamu dari Amerika. Jadi agak telat dia yang kelas 8 itu. Nah, jadi saya telat, yang 2 melaju, termasuk kelasmu ini sudah melaju. Oke, dear student, is there any question? Dikerjakan ya soal-soal yang ada latihan ya, biar bahasa Inggris dapat bagus ya. Meskipun ini mata kuliah umum, tetapi kalau bahasa Inggrisnya bagus, ini insya Allah nanti akan memudahkan Anda job interview ya. Oke. Bu Endang will stop share. Apakah ada pertanyaan? Is there any question here? Permisi Bu, saya mau tanya tentang tugasnya. Tugasnya itu yang chapter 7 itu kan Bu? Oh ya, jadi gini ya, Bu Endang itu kan kalau diurut mestinya sekarang harusnya chapter berapa? 3 ya. Nah chapter 3 ini listening, padahal listening itu belum, makanya saya switch ke chapter 7 gitu ya. Mau dikerjakan sekarang boleh, mau nanti-nanti juga enggak apa-apa, karena
biasanya habis reading nanti ada paraphrasing itu. Kalau mau dikerjakan sekarang, maksudnya saya beri waktu 1 minggu. Ini ya, you can submit in assignment line, itu sudah saya berikan due date-nya 7 April ya, April the 7 ya kalau nggak salah, 7 April. Jadi bolehlah dikerjakan itu. Jadi memang sengaja itu saya loncat karena chapter 3 itu listening 2 kali. Saya mau selesaikan ini dulu sampai the last is section 5. Kalau sudah section 5 terakhirlah ini structure itu, karena itu untuk writing juga sudah selesai. Setelah ini listening ya, setelah listening nanti reading, lalu academic English presentation. Oh ya, sekalian saya remind to everybody here in class 1 ya. So please divide this class into 9 or 10 groups. Dibagi menjadi 9 atau 10 kelompok ya untuk speaking ability for academic English presentation, untuk presentasi. Dear Captain Class ya, so let you divide this class into in your own. Dibagi sendiri saja, bukan Bu Indang yang membagi ya, menjadi 9 atau 10 kelompok begitu. Bisa anggotanya switch beberapa departemen atau satu departemen teman-temannya sendiri ngumpul juga nggak apa-apa. Ya. Oke. Apalagi yang ditanyakan tadi itu tugasnya yang dikerjakan yang mana? Yang hari ini apa itu? Close ya kalau nggak salah. Ya, soal hari ini dan reading 1 minggu begitu. Di assignment, submitnya. Jadi supaya tidak di Google Drive. Ada lagi yang ditanyakan? Okay, all right. If there is no question, dear student, I would like to meeting for all. Thank you for joining this class. See you next week. Still healthy and happy. Yeah. Goodbye. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. See you next week.